Oke baik teman-teman, pada video kali ini saya mau bikin tutorial tentang cara menyambungkan kabelan dengan konektor RJ45. Oke baik, sebelum saya menjelaskannya, saya mau memperkenalkan nama dulu. Nama saya Mario Angga Reza, NIM 2008 30.045, Prodi S1 Sistem Informasi. Nah, langkah pertama yang mau kita buat, kita siapkan kabelan, pisau pengupas kulit kabel, konektor JR45 dengan tang. Nah, langkah pertama yang kita buat di sini teman-teman, kita memotong atau mengupas kulit dari kabelan seperti ini. Setelah itu kita putar, kita copot, kita bagi menjadi 4 bagian. Saya sudah pisahkan menjadi 4 bagian, dan kita mengurutkannya seperti gambar berikut ini. Oke teman-teman, setelah kita mengurutkan urat kabelannya, kita buat seperti ini. Setelah dibuat begini, kita memasukkannya di konektor JR45. Seperti ini ya teman-teman. Setelah kita sudah memastikannya sudah mentok di konektor JR45, baru kita masukkan di kabel di tang crimping. Kita tekan ini sampai setelah kedengaran bunyi, kabel USB sama konektor JR45 nya sudah terpasang, dan kedua habis itu teman-teman buat seperti ini supaya keduanya ini siap digunakan. Sekian video dari saya, atas perhatiannya saya ucapkan limpah terima kasih.